c'est Slicercode et aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Alors je suis accompagné de Sniper, mais sauf qu'il est pas là, il est allé manger. Et revoilà Sniper. Non, bon ok, pas grave. Bon, aujourd'hui je vais vous montrer comment faire ce feu de camp magnifique. Regardez, vous voyez là, c'est un feu de camp. Du coup je vais tout casser et je vais vous montrer comment j'ai fait. Du coup, c'est parti. On va tout reboucher là. C'est le mec comme ça. Du coup, il vous faudra un bloc d'herbe. Un bloc d'herbe, vous voyez, un petit bloc d'herbe. Plus, un seau de lave et un seau d'eau. Et un lit. Plus, désolé, j'ai mal à la tête, c'est normal. Plus un bloc de slim et du muret. Un piston normal, un bloc de redstone et un porte-armure. Une fois que vous avez les deux, enfin tout ça, vous cassez 3 blocs comme ça. Vous voyez, retenez bien. Vous voyez, vous avez les 2 blocs. Après, vous cassez un comme ça, en forme, en gros, ça fait un rectangle plus un trou, ça fait un triangle. Du coup, après, vous refaites casser là, mais à part le bloc ici, là qu'on a cassé, on ne casse pas. Là, on prend un lit, vous mettez 2 murets et une source d'eau. Une fois que c'est fait ça, vous pouvez prendre votre bloc d'herbe et les poser. Après, vous pouvez remettre des murets ici et poser votre source d'eau. Une fois que c'est fait ça, vous mettez 2 blocs comme ça et vous pouvez mettre les porte-armures. Du coup, les porte-armures vont nous servir à y aller à droite, vous en posez un. Vous allez à gauche, vous en posez un autre, vous raflez bien le bloc de gauche, et voilà, et vous le mettez au milieu, et c'est bon. Une fois que c'est fait ça, vous allez boucher la source, et là vous allez voir, il va se mettre à danser. Du coup, vous prenez votre seau d'eau, et vous arrêtez avec, vous refaites comme si vous alliez poser une source d'eau sur le bloc d'eau qu'il y avait déjà en bas, du coup ils vont s'arrêter. Une fois que c'est fait ça, vous pouvez casser les murets. Et lui de droite, pas lui de gauche, lui de droite, vous allez le casser. Et voilà. Une fois, vous pouvez mettre de la lave. Une fois la lave mise, vous pouvez mettre 4 blocs de terre. Il faut surtout casser ces 2 blocs, sinon ça va vous faire rater. Une fois ça, vous mettez 4 blocs de slim en haut. Et vous prenez des pistons, vous en posez un comme ça. Et hop là. Une fois fait ça, vous le reposez, vous faites ça, et voilà. Et maintenant, vous avez votre magnifique feu de camp. Du coup, après, vous pouvez le changer, hein, vous pouvez le décorer, vous pouvez faire ça que vous voulez avec. Après, c'est le vôtre. Regardez. Après, on peut faire ça, regardez. Donc là. Mince, attendez. Mince, attendez. Voilà. Voilà, quand vous avez votre feu de camp, vous pouvez faire tout ce que vous voulez avec. Hop là. Voilà, attendez. Regardez. Hop là. Vous avez tout ça. Après, vous pouvez rajouter des herbes sur le côté. Regardez, comme ça. Comme ceci. Regardez, attendez. On va prendre ceux-là. Et vous pouvez mettre des arbres un petit peu partout. Déjà, il faut réussir à les faire pousser, les arbres. Hein. Ah bon, on va pas prendre ces sortes d'arbres. Regardez, genre, vous allez prendre une chaîne. Voilà. Et là, vous en avez plein. Voilà. Bon, Forerunner du 50, hein, il a une chaîne YouTube, c'est Forerunner, si vous voulez, voilà. Oh, voilà, et voilà. Vous avez un magnifique feu de camp. Voilà. Du coup, les gens, c'était la fin de cette vidéo. Si vous avez aimé, n'hésitez pas à liker et à vous abonner. Moi, je vous dis ciao et à bientôt.